toutes les merveilles. Aujourd'hui, nous sommes le 31 décembre 2022. Alors, je voulais faire une dernière vidéo avant l'année 2023. C'est juste une bonus aujourd'hui. Alors, sans plus tarder, aujourd'hui, on va faire quelques oiseaux pendant, pendant au moins, je sais pas, je peux utiliser une cellulaire pendant au moins 15 minutes. J'espère que vous allez aimer. Ok? Alors, sans plus tarder, j'ai déjà commencé. Et, et je tiens aussi à vous rappeler encore, on a notre, euh, on a notre Facebook, Facebook, et pardon, WhatsApp groupe qu'on parle d'animation sur Moro. Alors, si tu es intéressé, alors tu peux déposer juste ton numéro. Alors, je ne manquerai pas à vous y intégrer parce que je mets des liens. Parfois, des autres me disent que non, ils ont un souci avec les liens. Les liens ne marchent pas. Parfois, ça marche. Alors, je pense que non. La seule solution de faire, c'est de partager ton numéro WhatsApp. Si tu es intéressé de savoir tout ce qu'on fait, des questions, on pose des questions, on trouve des réponses. Et l'idée m'est venue de créer cette groupe parce que euh, il y a, c'est tout un problème pour moi de me connecter. Alors, je trouve il y a tas de questions les gens me posent, mais pour les répondre, ça prend du temps. Alors, j'avais pensé à créer WhatsApp parce que chaque jour, je suis dispo sur WhatsApp. Tu peux m'écrire directement parce que je consulte que euh, mon compte YouTube au moins une fois par semaine. Voilà les problèmes. Alors c'est pour cela que je vous conseillerais euh, de d'intégrer les groupes. Ça, ça va beaucoup aider de bien partager, de bien discuter plus encore sur Moro. Merci, j'espère que vous allez aimer. Et laissez seulement votre numéro sur le groupe et sur les commentaires. Alors après, euh, vous allez, je vais vous intégrer sur les groupes. C'est un peu ça. Et ici, je suis en train de dessiner un oiseau en mode cartoon, comme vous pouvez voir. C'est c'est pas facile. Ça, c'est juste des stratégies que je vous montre pour que non, vous puissiez pas avoir de difficultés quand tu fais un dessin animé pour les enfants. Tu t'inquiètes pas à faire des choses difficiles. Tu sais, un enfant, c'est un enfant. Lui, il a besoin juste de voir et c'est tout. Tu vois, quand tu fais un oiseau comme ça, c'est tout. Lui, il a besoin juste de voir. Il n'a pas besoin de savoir autre chose, quoi, ceci, c'est la norme. Il a besoin juste de voir ça, c'est un oiseau. Pour lui, un oiseau, c'est un oiseau. Tu n'as pas besoin d'ajouter les détails là. Euh, J'espère que non, ça va. Ouais. Je vais mettre un peu trois, trois pattes comme ça sera bien. Un, deux et trois. On a fini notre oiseau. Je viens de finir. Maintenant, j'ai fait quelques rectifications. Ça. Et quand on a fini notre oiseau, facile, ça pourtant faire beaucoup de choses. Peut-être je peux aller euh, 20 minutes parce que
C'est une animation un peu. C'est un tutoriel un peu bonus là. Alors que je vais choisir sa couleur. Il faut que tu choisisses un peu une couleur un peu jolie là. Ok. Comme si c'est à l'intérieur. On va redescendre un peu. Comme ça. Que ça puisse faire la différence. Et ça. Et ça. Et ici. Je peux mettre gris comme ça. C'est bon. Noir. Je peux descendre encore. Comme ça. Comme ça. Je vais réduire encore ici un peu. Quelque chose comme ça. On a fini notre premier oiseau. Désolé, je voulais enregistrer. Je vais aller sur le deuxième. Je vais créer le deuxième oiseau. Et réaliser quelque chose comme ça, c'est facile. Il ne faut pas te perdre la tête de faire beaucoup de choses, des détails. Non, non, non. Pour l'enfant, un oiseau, c'est un oiseau. Dès qu'il voit déjà comme ça, il comprend. Maintenant, je vais faire euh, un oiseau Twitter. Je vais faire un peu le bleu là. Et ça, c'est bon pour moi. Comme vous pouvez voir, c'est vraiment facile. Il n'y a pas de choses assez compliquées. Ça, ce sont juste des techniques que je vous montre, qui ça va vous aider dans vos projets de bien réaliser euh, vos projets facilement. Ça, ce sont des oiseaux cartoon pour des projets d'enfants là. Ok? Il ne faut pas se perdre la tête de faire beaucoup de choses. Non, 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 non. T'inquiète pas pour ça. Fais quelque chose simple, mais que ce soit un peu joli. Vous voyez? J'espère que vous comprenez de quoi je parle. Quelque chose simple, mais joli. C'est ça l'objectif de l'animation. Tu peux pas, tu peux pas être du domaine de savoir comment dessiner, mais tu peux faire quelque chose de joli et puis simple et que tout le monde va l'aimer. Vous voyez de quoi je parle là. Maintenant, c'est déjà 8 minutes. On avance. On avance. C'est bon. Je vais redescendre un peu comme ça. Noir. Mhm. Je vais prendre celle la même celle que j'ai utilisée ici. Je vais mettre ceci parce que j'ai pas envie de faire une autre. Je réduis et je change sa couleur. Un peu comme ça. Je peux réduire encore. Et maintenant, je voulais lever ça. Cette ligne ici. Et je fais ça. Et je fais ces petites pieux là. Si vous avez besoin aussi que non, dès que je fais quelque chose comme ça, que je les rigue, ne manquez pas à me dire.
Après, je le ferai. Ok. Je commencerai à faire comme ça et je fais les rigues aussi. Ok. Ou on va faire ça. Je vais cacher et comme ça à l'intérieur. Je vais mettre notre couleur un peu sombre là. Je descends un peu comme ça. Je fais copier-coller et je fais aussi l'autre comme ça. On a fini notre oiseau. Je vais aller sur le troisième oiseau. Euh, je peux utiliser aussi ça. Il n'y a pas de souci, mais je préfère créer une autre. Maintenant, je n'ai pas envie de beaucoup traîner. J'ai envie d'aller directement avec des couleurs parce que j'ai pas besoin de perdre beaucoup de temps. Et pour arriver à faire ça aussi, il faut, il faut aussi aimer regarder les oiseaux. Moi, j'aime regarder les documentaires des oiseaux. Je vois des différents oiseaux. Alors, dès que, dès que ça m'arrive de faire quelque chose comme ça, j'ai pas de difficulté parce que directement, j'ai l'idée des oiseaux que j'ai besoin de faire. J'ai déjà ça s'appelle comment? Des références des oiseaux que moi j'ai besoin de réaliser. Et il faut aussi beaucoup regarder les documentaires pour voir les différents oiseaux euh, qui te permettra de, de bien réaliser, réaliser tes projets personnels là. Ok? Il faut, il faut avoir des références que tu regardes ou d'autres dessins animés. Mais moi, je vais vous conseiller seulement de voir, de regarder beaucoup de documentaires d'animaux. Ça va beaucoup vous aider à, à, à avoir l'idée de quel oiseau que tu as besoin de, de réaliser. Vous pouvez voir. Comme vous pouvez voir ici, je suis déjà presque à la fin parce que c'est déjà 13 minutes. J'ai pas besoin d'aller vraiment. Ça, c'est un oiseau. Oh, j'ai pas. Et quand je regardais les documentaires, j'ai pas eu le temps ça s'appelle comment? De regarder les noms des oiseaux. C'est pour cela, je peux pas les renommer. Vous voyez? Yeah. Je peux pas les renommer parce que j'ai j'ai pas, j'ai pas eu le temps de regarder les noms. Ok? Alors, ce qu'on va faire, des petites pieds là qui va l'aider à se déplacer. Quelque chose comme ça, épais simple là, pas difficile, pas trop compliqué. Quelque chose comme ça. Ouais.
J'espère qu'on fait un oiseau par 5 minutes. Dans 5 minutes, on réalise l'oiseau. Sinon, bon, on va, on va ajouter un dernier oiseau. Et ça va faire au moins, ça va faire 20 minutes. Désolé pour un peu aller comme ça. J'avais prévu 15, mais j'ai beaucoup d'oiseaux sur ma tête que je voulais partager avec vous et vous montrer comment réaliser ça. Alors, permettez-moi seulement, sur votre autorisation, que je rajoute le dernier oiseau. Et si vous avez besoin que je vous montre comment dessiner autre chose, ne manquez pas à me dire sur les commentaires. Et non, si vous vous rappelez encore, non, si notre groupe, on a notre groupe, on a notre groupe là, WhatsApp, qu'on partage les connaissances avec quelques amis qui sont, ils ont quelques connaissances sur Moho et on partage des idées ensemble. Vous êtes aussi les bienvenus de venir partager avec nous vos idées sur Moho, partager nos projets et pourquoi pas dans de futurs à venir travailler ensemble aussi. Ok? Travailler ensemble dans des futurs à venir, des projets. Ça c'est juste des oiseaux là, un peu cartoon pour des projets des enfants. Ne vous emballez pas la tête de faire des choses un peu compliquées. Non, non, non. Les enfants, pour eux, un oiseau, c'est un oiseau. Dès qu'il voit comme ça, c'est tout pour lui. Il est satisfait. Il n'a pas besoin de beaucoup d'autres choses. Ça nous reste que quelques minutes. Je vais faire un peu vite pour finir ça. Ça nous reste 3 minutes, si je ne me trompe pas. 3 minutes. Dans ces 3 minutes, c'est au moins qu'on va finir de réaliser ça. Ok? Et ça, ce sont quelques oiseaux que je voulais réaliser et partager avec vous cette connaissance. Et parce que là, bientôt sur 2023, on va faire encore beaucoup d'autres choses. Et avec ça, ça vous donnera un peu la facilité de beaucoup faire les choses. Vous n'aurez pas de difficultés à réaliser euh, de dessins un peu cartoon pour les projets des enfants, des projets personnels, je ne sais pas moi laquelle, mais ça sera facile pour vous d'avoir les idées et ce que vous allez faire. Ok? Ici, j'utilise Moho. Et pour ceux qui ne savent pas Moho, Moho c'est un logiciel de 2D animation qui traite la 2D animation et qui prend aussi à charge les objets 3D. Les objets 3D, on les utiliser dans n'importe quel logiciel. Euh, je ferai une vidéo aussi comment importer les objets 3D sur Moho. Ça va vous permettre d'avoir un peu bien l'idée des Moho. Ok, ça c'est notre oiseau que je viens de réaliser. Vous pouvez voir, c'est trop simple. C'est trop simple. Ne t'emballe pas de faire beaucoup de choses. Tu peux faire des oiseaux comme ça et, et l'animer. Ok, je peux ajouter quelques nez ici. Mais c'est pas important parce que pour les enfants, un oiseau sur un oiseau, c'est tout voulu. On n'a pas besoin de voir tous ces détails-là. Tu peux ajouter ou tu peux pas ajouter. On a déjà 19 minutes. Je voulais ajouter d'autres oiseaux, mais j'ai pas envie d'aller encore plus sur ça, ce qu'on a déjà fait. On a fait déjà 4 oiseaux.
c'est déjà bon. Alors, je vous dis merci et bonne année. Bye.